Kay trokapan ST status bilong le pupen dena rongpen dokmukaan armu kachejengpon. Lahorijan dudu kolonia long don thom kepsusi ahem michoden. Amri Mondol Congress Committee atumpen pirangkia mai ke phapon. Barak Vili aratatum Assam CM aphan kachuru. BJP Minority Morcha Karbi Longri District Committee atumpen join extended amai kangni. Aprangsi Abirta kilara do anuphan kardom bajirlo kardom non Abirta than jebang sami ojang terangpi non arju ikha Abirtang tonpen. Assam along ke do Moran Motak Kos Rasbongsi Tayahom Chutialapenki Adivasi Lakhei Trok Atomaphan ST status ki PG aphan Assam ki binet pen lamrai teng pondet aputhak Lakhei Trok Atomaphan ST status ki P along Chidon Dunde Pusi Kachesong Airset Prungset Anlo Lasimati jong ni phai ICR nita KSYC KSA ITPKA ATSU KAYA KU YA lapen kaprek hamhang song atum cerabdun si denarong pen dokmokaan armu kachejeng ponsi kachesong asai dengponlo lapen song trok akhe aphan ST status ki pialong jikroi dun thek the pupen GMO a report tami kai ponchoklo होशियार होशियार नो वे नो वे impregnability no sanse impregnability no sanse FTDR no होशियार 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 back pussy go back no more no mingo back go back non ke do bom inglong aswa khayatum anta kisung lang lapen ki non puthot khei trokatuma phan STP thudet pulote inglong pho akhayatum la ansusi sung thupu lasila sok puthak ki kham khe ahiring tangrak pen chisong thubom ji pusi KSYC atum sodak pen pachini pon কি আসাম সরকার আমার ট্রাইবেল মানুহ কাৰণে কিবা নাইকিয়া কৰিব বিচাৰিছে নেকি তো মই অনুৰোধ কৰিছো তেখেতৰ কাৰণে মই আসাম সরকার কাৰণে সুধিব বিচাৰিছো কি দাবিব বিচাৰিছে নেকি এটো কাৰণে আমি বহুত দুখিত আমাৰ ষ্টুডেন্ট ফিউচাৰত সাপোজে তেখেতৰ কাৰণে দি দিলে আমাৰ পলিটিক্যাল ৰাইট শর্ট ল্যান্ড রাইট শর্ট জব রাইট শর্ট সব নাইকিয়া হৈ যাব তো আমি বহুত দুখিত এটো কাৰণে do or die আমি তো ফাইট কৰিম এটো কাৰণে আমাক টেস্ট দিব পাৰো কিন্তু এসটি নিদিম এটো স্পষ্ট কথা শিক্ষিত লোক এসটি দিয়া নহব এসটি দিয়া নহব kedamtang phai kuni ni phai thom ke baju por phai kebra mini thom ke papor khatkhati police station ke parlo lahorijan biharia rong dudu kolonia long don thom kep so si ahem migichu hogwai cheplang de laso ahem migichu ahiring tangrak pusitami muniratum aringahu kisu dunabang abilang bontalak phokep susi akhia datna hokdun detlu pusi pachinipon fire brigade la penki adungarai araratum thurpaksi laso migichu pameponlo Nijang Karbi Longri Amri constituency ke parlo umpanayalong Amri Mondol Congress Committee atumpen pirangkia mai ke phapon Sonsi labang so pirangkia mai ke phaponang koklaki kedamtang phai kunia chikloni phai ko retrok siarni ajahak Amrialong Congress leaders atum mass resignation program along ke pamang rampon pen raraphan kali kalang arpu pipon pen mass resignation pachipidun et Lapenitum resignation GPR lo apot Amrialong ta Congress party avilupu raraphan ke thantap alam thisi alang litum pen than pachinipon Amri pen hemari bongrum Karbi Longri Abirta
Congress Party kapang tang pi pan nilitum komiti ci form tang lo basila kidam tang atum anabang ke nilitum ang tum ni kidam lo basi non nilitum utot akimi ini ke sengpon lagi anu se party kang tang konje pan pura nitum ini ingrum lo lakan ke amri ahumostia lo stame nitum arong tin lakan but komiti tin tame nitum la bangsa Abirta IPJ phansi nitum kini rat ahung jalan la bangsa alam pen pangdak pon lo Barak Willia ratatum phirang kiamai kangni. Non hechong Assam Cabinet Winter Season Bill ka papaspon along Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen kaningji Karbi Anglong District pen angtan kedua Karbi mati thoi kedu akarbi atuma farman Karbi Welfare Autonomous Council pipon pupu kaningji pon aputhak Barak Willi kedu akarbi atatatum pen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen ki KEAC CEM Dr. Tuliram Ronghang Song bijit intigathar lapen ki tim Karbi Anglong atuma phan ningak long ningkang sam akiru pajerpon. Anglong lapen aki hai Karbi Anglong Autonomous Council lapen tim Karbi Anglong lapen aki hai song bijit intigathar lapen doan song throk atuma phat nilitum baraweli kidu akarbi doan alang litum phan nengak long pen churu pajir poniklo song throk lapen Government of Assam angbong kidam tang suning koresi anengkan alang litum MOS alamdon citoksi Karbi Anglong pen angtan mati thoi kido Karbi atuma farman Karbi Welfare Autonomous Council sengponpo kusi lamdon citok lo bangsa lamdon pineng non lubok sino inkorapko winter session along lasu Karbi Welfare Autonomous Council bill papas pon lo lasini litum baraweli kido akarbi ahin pen alang litum phan neng aklong pen churu pajir ponig lo anso se mesen me et pen bangsu Karbi Welfare Autonomous Council chun ponpo la pen Karbi Anglong pen angtan mati thoi kido akarbi kido ana kisung jok ponpo kusi nilitum baraweli kido akarbi ahin pen taneng thepon lo kardo West Karbi Anglong Ghelani Atal Bihari Vajpayee Bhavan along BJP Minority Morcha West Karbi Anglong District Committee atumpen kiching si Parman Joint Extended Amaikangni West Karbi Anglong District arlualong Christiana Dhorom ki kroyarata tumaphan kerai kompon jilapen ki kilang ponja phanpura BJP Minority Morcha sengponlo District Committee sengpon pen kiching si Parman Joint Extended Amay ingiponlo Bangso amayelong kuson pensi Christiana Dhorom kirimatuma phan kilang ponjima lapen kuson pensi non kebang GMLA election aphan minority morcha pen ki claim ke dam nangji lapen ki kacherap kacheto dunji aphan chingki chethan pon Bangso jai mekalong state prabhari larming thang rongkhor BJP WKADCC Maipu Rodip Ronghang BJP Minority Morcha WKADCC Maipu Bijoy Teron Kongchun Bang Rostom Phangchu Mondol Troxy President Secretary lapen ki kaprek members atum chetong do Board Hall pen Great Sontimong Karbi Longri Abirta Nilitum West Karbi Anglong District Minority Committee pen Dak Ghelani BJP office along Joint Extended ke padopon ladak nang chetong do nilitum Assam Pradesh Minority Morcha Committee pen Dak West Karbi Anglong Probari lo in charge alang li L Rangkhol la pen nilitum Dak District West Karbi Anglong District BJP President Rodip Ronghang ke hai la pen nitum la aluhi doan pen pini Dak kido ke lo Joint Extended mate kangdang ame
lawa West Karbi Anglong kiwangji nengkan surhini ra engkoi ra trok itu Assam Assembly election abaha pen party asai doan kopi si ke claim bonse ini tom party along kang tang bonjima kang dang unjima ke pahai unjima lekadu ke be ke chingwai pen chenglok nili tom la committee non head jong lang la state pen nili tom phan kai prop ate kipi lai gadu ke be ke chingwai pen se nili tom dak pini kang ni lo la pen kadu ke be nota Mondol homosti pen tawang lo la pen nili tom office bearer doan ta dolo kasi pinya mege lan lo Pinya Abirta lan si kang ton lo Kardom